Hello, bai rok, good morning. Tei phung kaham. Hwnkhe norok joto bwsa bai kainwi ang chongo. Hwnkhe ang khe bwchaui kisa sa phungo himwi nagra ota. Sorry, no kisa free khai. Tabuk kisa sa like 2.5 kilometer, 3 kilometer moton. Aswk jora himnai. Himphai, himphai breakfast rok khainai. Tini bo kam tongo. Tini jati nongkhornai, tini bo, tini moino nai entertainment YouTube channel no samung tongo. Samung paikhe khainai office thangnai. Abono koyekdin khub ani busy schedule. Hwnkhe tini khe tini tulu bwsa songbo phainai. Aita. Chalo, hwnkhe age thumlai ang. Hwnkhe norokno tini ang himani lama phunuknai. Where I always used to walk. O lama hinkhe, hwnkhe Dumasra hogo tisa thangmani lama. O lama hinkhe, ang Jamisra thangmani lama. Hinkhe, ang khe yango se himya thangya. Ang yang Jamisra lama no, ang himnani prefer khe, tamo yango kisa hapung rok kisa tongo mane, hacham rok tongo hinkhe himto uta. Seri kwlai tongkha. Ei je. Wah. Tini khe ja biro jadi bwsa wala. Biro, biro. To bailok. Himte himte. Tao khe da biro phai sokoi ga. Ang da biro. Tini khe biro marak. Bo khoroksa. Bo khoroksa teacher. Ang bini logi tongo. Omo khe liger. Agi chikon dia tongo sakhe tori thangka. Agi kere phro to phala chikon dia. Amono. Jekuno jinis, mane tamin khaiteng khaiteng. Phiya ba boyos khe barini tongo borokni. Amono pramani go. O liger. O liger bo chikon dia twi famous. Kuno khaya chawa guri go, chawa guri go. Takla kotorma wngwi sikla sok tongkha. Teke te bura sera on. Hwnkhe himte himte kaisa nangmani kok nono share khaina muchungma hwnkhe. Ar chini master babu bo tongo. Suk tei duk. Mane tongthok bai je dunokma dukhu. Amo wngkha erom ekta sikhok. Sikhok no manse tini, sikhok teacher hai, norok teacher hai da. Mane atwi borok khe phwrwngnai. Amo manjak hwnkhe nono, mane a suk tei dukhu. Amoni life o langma sok pai hwnkhe. Nono mungsa mungsa bo phwrwngmung rwngwi kwlai no kwlangnai. Abo wngkha kubui kok. Thika. Ang da biro nogo phaijak, hwnkhe o je takhum kwrwi da, a takhumni dolongo yakarya kong khe amo se, ang bachina phai sai tongphai, iko, iko thang tongo. Ke, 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 ke phung tongphai bini bwskango. O, aro bondo ta nogo, iko ta. Ang bokhai biyang kok phloi bono wngwi tongma siro. Iko ta khulok rikha. Ba, haile, posu prani rok bwswk chwngma feelings bwswk chwng tong nukha. Thik na, thik na. Joto ni na feelings tongo. Iko ta logi mankha. Asole chwng tinini sal, tinini sal wngkha kwtal. Miyani salo chwng bul, bul phano wngwi mano. Phiya miyani sal tei laikha tinini sal kwtal, tinini salo chwng je deramano tei swnam maya phano tinini salo chwng kaham. Ready wngkha. Moisturizer, takangkor, takang. Ang khe miya logo, miya thepari mani. Halang thapang habla hele. Kubui kok. O gari bo sojak ya ma. Bairok. Bairok, hingkha thangwi tongo samungo. Tabuk Jatmoni crossing khaikha. Thangwi thangwi haino hai. Chwng bororok. Asole bororok bai aswk closeness tongma sa chaya. Kita distance khe tongmano chao. Kyunki tamo himale Belai close wng thanglaikha hwnkhe, belai, belai, mane, ang belai kwthalaikha hwnkhe, amo, abo tei walai suklai bario. Abo chikon chikon kok thai nono, mane, ang khuti nati kari start wnglaio. Ang ba nini beparo khuti nati jinis tei bo saiman thango hwnkhe, chikon mikon kokno twino kha koilaio, kok banglaio, hai diba. Ang bagwi se, ang closeness tongma se, kisa distance khe maintain khe tong hwnkhe, bobo, khoroksa khoroksa bini jal jal self respect, self dignity twi tongnai, hamjakma tongnai, khatangma tongnai. Asole borok rok, mane, only borok ya, jekunu manwi no, mane, hachal simi no naithok. Ang bagwi hachal simi no nahar tongma chao. Aro bisi gana thangkha hwnkhe, bisi gana thangkha hwnkhe, bini joto kisu nukjak bwla. Hwnkhe abo saiman tongnai naithok naithok. Ang hachal simi naithok jotono. Gana thangkhai je asol chehara rup no nukjago haiya da. Photo rogo tiya diba. O je hachal simi naikha thik tong. Jephuru zoom khainai nai aphuru hwnkhe photo phatiwi rogo thik thango. Abo haino ta. So, jeswk mansak, keep distance, choli di, but sakni ekta line o tongwi choli lai di. Hwnkhe ba halok kaham tongnai. Hwnkhe belai khi chatok chatok wng thang hwnkhe am derana bisi phano nangya. Abo wngkha kubui kok. Amo khe Moinama area sok phaikha. Tabuk hwnkhe thanai, Moinama hapnai. Jeswk phano hupre sidi, jeswk phano milik sidi. Abo tei original hai tei borok sina ba. Kwcham na kwcham. Abo tei sob sombi amo wngkha kubui kok. Tamo ang khe ba, kok kwrwi, kok kwrwi wngnai tongo. Tamo ang khe ba thwina thangna siya diba? Jadi. Phai. Ano ang wansukjak tongo. Or kes kes tang phaidi. I chini cameraman kwtal hire khaimani. Hello. Ang nahari sab sab cameraman na. Do ready. Aro kok sai tong. Am tini special wngkha, am chakhwtwi kwthwng. Ei je. Jangkhai mosdeng. Mung chakhwtwi kwthwng se mo, aswk thas khai. হ্যাঁ, sir, clear, sir, clear, sir. আপনি যদি অফিসিয়াল যদি দুটো দিনের একজনকে রাখতে চান, এটা আপত্তির কিছু নেই আমাদের। কিন্তু প্রভিশনাল একজন পোস্ট, একজন অফিসিয়াল। তাহলে ডিস্ট্রিক্ট থেকে তিনের সাথে দুইজন Online meeting to, online meeting tei paimung kwrwi.